Tolonglah den mancukia tahu ko, baa nyo pulang karajo langsuang lalok-lalok. Ndak karajo den nan ditolong doh. Panek den lah. Panek karajo 3 ari mulai tu lah panek, mudah nan karajo satahun. Baru mulai karajo lah panek, ciek je bisa dek nyo, ndak bisa nyo manolong awak mode ko. Tolong lah, Tek, baa nyo ko, yo bara sudah beko ko. Den nak pek lalok-lalok, den nak pek lalok-lalok karajo. Lalok-lalok patang 3 tahun lah lalok-lalok di rumah mah, den mancari pitih salamo ko. Ko 3 ari pek karajo lalok-lalok, lalok nan disabuik ka den. Baru pulang kanai sarengin. Baru pulang kanai sarengin, aden bisa karajo sado dek den. Sambia manggoreng tahu, mancuki tahu, mangasuah anak, masak samba, barasiah rumah bisa. Minta tolong cuki tahu, panek-panek cek eh. Maluruih kaki, maluruih kaki cek nyo, lamak se mangecek mah. Pulang lagi, pulang karajo tu, agiah aia minum, agiah kopi. Manga lo agiah aia minum tu, yo tabek cucik tu ah. Yo tabek banyak di lua tu ah. Manjo bana nampak dek den. Manjo-manjoan. Mamanjo-manjo, pengantin baru, baru mamanjo-manjo, balah gaek. Ndak pengantin baru, ndak dimanjo-manjo, balah tuo. Ndak tahu untuang. Maleh bana den. Bangkik den tu. Pailah, pai, pai, pai. Ndak ka manolong jo.